îske Tal ciwanê me îro. Wezwara îske îske lê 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 me îro. Xasyê me îro babilîske Tal ciwanê me îro. Girê sîra bi sîre lê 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 meyro Gir xopanê bi sîre dal ciwanê meyro. Girê sîra bi sîre lê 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 meyro Gir xopanê bi sîre dal ciwanê meyro. Wezwara hîre hîre lê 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 meyro Xwesyê meyro wezîre dal ciwanê meyro. Girê sîran bi ceye lê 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 meyro Gir xopanê bi ceye dal ciwanê meyro. Girê sîra bi ceye lê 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 meyro Gir xopanê bi ceye tal ciwanê meyro. Wezwara heyu heye leylim lê lê meyro Xwesyê meyro filleye tal ciwanê meyro. Wezwara heyu heye lê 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 meyro Xwesyê meyro filleye tal ciwanê meyro. Wezwara heyu heye lê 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 meyro Xwesyê meyro filleye tal ciwanê meyro. Êvar baş, êvar baş temaşevanên hêja, êvara we hemiya bi xêr be. Doktor dengê me heye? Belê baş, baş. Ê baş. Tamam. Em ana dest bi programa xwe bikin. Belê. Êvar baş temaşevanên hêja, temaşevanên bi rûmet. Doktor ji aliyê te de nizam seda derdikeve? Niha çuwa baş e? Yek deqe? Belê. Baş e. Baştir dibe wisa. Belê. Êvara we hemiya bi xêr temaşevanên hêja, temaşevanên bi rûmet, bi hêvîdar in ku di nava xêr û xweşiyê de bin, her tim şad û bextewer bin. Sê sal in di ser dagirkirina Efrînê re derbas bûne, sê sal in Kurda bi hebûn û nebûna xwe li gel mirin û qedexekirinê rû bi rû dijî. Sê sal in mirin, kuştin, lêdan, şewat, rev, koçberî, hepis, zîndan, qeder û para Kurdaxiyan e. Sê sal in bi sedhezaran Kurdaxiyên me li çûl û beyanan bûne mîvanên xerîb û xurbetiyê. Sê sal in ne mal û ne mewdan, ne alîkarî, ne piştgirtin, ne xwedîlêderketin, Kurdaxî bûne mertalên nakokiyên partiya û siyasetan. Sê sal in xwîn û rengên Newrozan li Kurdaxê tevî hevdû bûne. Sê sal in dagirkirina Tirkiyê bi hovîtiya xwe civiye û li ber projeya guhartinên demografîk sekiniye. Sê sal in çetedarî dizî li dar e. Sê sal in şaristaniya Kurdaxê, şaristaniya Efrînê têye dizîn. Sê sal in guhartinên demografîk hatine li dar xistin. Sê sal in em xwîn distirên, em xwîn hêstirê me diherikin, em xwînê dibêjin, em li gel. Zîndankirin û kuştin û lêdan û her tiştê wan rûbirû ne. Xwediyên me, mal û milkên me, mewdanên me, merivên me, xelkên me li Kurdaxê di bin şert û mercên mirinê de dijîn. Ev sê sal ne di zîndaneke vekirî de dorpêçkiriyê, sînorkiriyê. Ne dinya, ne alem, ne dewletek, ne rêxistinek li van kesan xwedî derneketiye. Wek me got bi sedhezaran jî Kurdaxiyên me îro bûne kembera feqîr û fiqartiyê û belengaziyê li derdora bajarên wek Helebê, bajarê dî yên mezin, zarokên wan, milk û mewalên wan, kalên me, zarokên me di penaber bûne li Tirkiyeyê, li Ewropayê, li hemû welatan. Kêşeya Efrînê birîneke vekirî ye, qeşayeke xwîndayî ye. Heya vê kêlîkê jî nehatî, ew birî nehatiye dermankirin. Îro em ê li gel mamoste, li gel Doktor Kebîran Hec Ebdo yek ji kesên kurdaxiyên me ê ku derbirînan bi awayekî baş lêkolîn dike, tîne ziman, bi hêviya wê yekê ne ku em bikaribin îro li gorî bejn û bala Efrînê hin xelekan çareser bikin yan hin gotinan yan hin axaftinan yan hin helwest û gotaran ji hevdu re wek rîsale wek name em ji hevdu re bêjin tekezî bikin li ser vê yekê tekezî bikin li ser kurdewarî û kurdistaniyeta Efrînê gelek nakokî hatin der di van sê salên dawî de aloziya hereket û tevgera me ya siyasî heya çi derecê Me nikarîbû em li hevdû bikin. Aliyên ENKS'ê, aliyên PYD'ê, aliyên ku meclîsên serbixwe û xwecehî hatine peydakirin li Tirkiye û li welat û li Ewropayê û li Elmanya û li hemû deverên dî heya çi deverê îro dîsa em ê bêjin me em bi xwînê bi hevdû re diaxivin li devera dijî Ebû Emşe milk û mewalê me dibe. Hepsa û zîndanan li dar dixîne, guhartinên demografîk li dar in. Me hevdû kuştiye, hevdû qelandiye û Ebû Emşe jî kêfa xwe dike li Efrînê. Baş, Doktor Êvar baş tu bi xêr hatî. Serçava tu û beşdar û temaşevanan tev de ser serê min. Doktor Hêjayo te jî dît wek van rojan rojên destpêkên buharê, rojên meha Adarê weke tê nasîn ku meha Adarê meha Kurdistaniyan e, meha Kurdan e li seranserî Kurdistanê meha azadiyê ye, meha qehremaniyê û lêdan û kuştin û şer û Helebçe û berxwedan û şoreşên Kurdan e di vê mehê de. Yanê Kurd û bi meha Azarê ve gel û qederdarê hevdûn e. Hevaldarê hevdûn e, mîvanê hevin e. Ev çi qedera me bi meha Adarê re ye? Efrîn jî tam rastî vê mehê hat. Karîseta Efrînê wek birîneke vekirî. Destpêkê ez ê bi vê pirsê ji te bipirsim. Fermo. Rastî Kurd, Kurdistan û heyva Adarê bi hevdû re hemcîwî ne yanî çi xweşiyê hene di Azarê de gelek in û çi nexweşiyê hene di jiyana Kurdistaniya de di vê heyvê de gelek in lê divê em bêjin ku Yanî kereseta Efrînê belkî tiştê herî reş di azarê de, di dîroka azara Kurda de tiştê ku berî sê sal li Efrînê bûye û heyanî roja îro jî berdewam dike yanî. Ê herî giran belkî ew be yanî. Baweriyê min divê em vê biçespînin û xêzik qalim dînin binê vê bûyerê. Doktor Efrîn di van rojan de kirasê koçberiyê li xwe kiribû. Wek van rojan qêrîna zaroka li şeqam û cadeyên Efrînê diqêrîn. Dayikên me bi wê kelecanên xwe bi zarokên xwe re siwar dibûn li ereban, bi meşê, bi piya. Koçber dibûn ji gunda diherikîn bi ber ve navenda Efrînê ve dihatin tam wek wan van rojan. Berî vê bi sê salan. Tu çi dikarê bîne ziman? Yanî ew trajîdya dihat peydakirin gelo çawa însan bikaribe gelekî miletekî ji gundê xwe, ji nav kelepûra xwe, ji çiyayê xwe, ji ji milk û mewalên xwe biqetîne, derbazî navendekê bike û dorpêç bike û wan devê wan bide koçberiyeke vekirî, koçberiyeke ebedî. Fermo. Berê bawerê min kî dibê çi bila bibê lê bêguman piştî sê sala û tiştê hatî serê Efrîn û Efrîniyan xaş diyar dike ku tiştê ku tu niha çêra wan dikî ku berî sê salan xelkê hemû gund û navçeyên Efrînê ku anîbûn navenda bajarê Efrînê bi baweriyê min gavik pîvay bû Gavik hesab jê re hatibû dînandin da ku pişt re jî berê wan bidin Şehba wek medyeyan. Yanî belkî berî sê sal di vê roja de me nizanî çi dibe. Bi rastî jî me nizanî lê me zanî gundê me vala dibin, me nizanî PYD, PKK ketî şerekî ku pêşî de di serî de em dizanin şerekî ji dest daye, şerekî yanî. Wê ziyanê bigîne Kurda, wê şehîd ji bê sedem bên dayîn û dawiya dawîn yanî ew şer nikare li hember dewletekî wek dewleta Tirka nemaze jî him dostê PYD li Efrînê Rûsa jê re gotin divê tu ji Efrîn derkefî û ji xwe jî Rûs ji kefecenê dest berdan û kişiyan û hem jî Amerîkiyan bi zelalî û aşkereyî ji PYD PKK re gotin ku têkiliya me bi Rojavayê Feratê re nîne. Ji ber wê jî yanî ew şera ji xwe berê ji roja pêşî de bêli bû şerekî ku Kurd wê tê de wenda bikin lê baweriya min ew tişt hemû pîvayî bû jê re nexşerêyek hatibû dînandin ku Efrîn ji xelkê wê vala bikin û wek mediye jî radestî dewleta Tirkiyê û çeteyên wê yên nandoz bikin. Yanê doktor ez jî tekez tekez bikim li ser vê yekê di wê demê de medî medyaya bi ser ve PYD'ê ve bêhtir gur û gengeşiya dan û istandinê dikir digot em ê qehremaniyeke salane bidin ber xwe û em ti carî Efrînê radest nakin. Gelo yanê wek te jî anî ziman bi pîvan bû ew nexşerêya han Çima xwestin vî miletî bikin qurban? Niha wek doktor em dizanin di şerên siyasetê de, di şerên têkçûyînên hukimdariya de li welatan em bêjin Seddam Husên îro li ser hukimdariya Bexdadê çû, tu carî bi miletê Bexdayê re negot derbazî Erbîlê bibin yan herine Kuwêtê yan biçene Besra yan biçene welatin din. Yan her wiha Çavçîsk wisa, Zeynel Abidîn wisa, Hitler wisa bû. Hitler li Berlînê dema têk çûyî hatiye kuştin. Ji miletê Alman re ne ne ku derbazî Îtalya bibin, ne ku derbazî bajarê welatê din bibin. Gelo çima van kesan xwestin milet ji xwe re bikin mertal? Yanî wînê derbaz bin, em bêjin hukimdarî normal e di siyasetê de. Însan zerarê dike, karê dike, pîvan hene, xem nake. Yani wek çi şikestinên siyasî li dinyayê. Lê gelo çima ev milet di 300 hezar însan em dikin qurbaniya siyaseta xwe? Berê baweriyê min ev tişta diçespîne ku yanî PYD PKK beşeke ji grûpekê ku ev tişta nexşîn kiribû yanî çarenûsa Efrînê berî azarê hatibû destnîşankirin ji hêla hin hêzan ve ku divê niha em bi aşkereyî bêjin kî dixeyde jî bila bixeyde ku PYD PKK beşeke ji wê kesna bû ku pêşeroja Efrînê ya îro em dibînin tê de beşdar bû yanî. Yanî çima ez ê berî her tişkî çima ez ê şer bikim li hember şerekî ku ez zanim pêşî de ez tê de bi ser nakefim. Yanî kurmanc dibêjin acîkî mêra rev e, şerî nû rev gerek e. Rev tim ne rev e, rev carna serkeftin e. Yanî tu şerekî ji xwe xûrtir him xwe û him xelkê xwe biparêzî baweriyê min serkeftin ew e. Ya didiyê yanî Rûsa jî û rejîmê jî baş em dizanin ku yanî dosya Sûriya sûdmend ku Efrîn beşeke jê bû Rojavayê Sûriyê bi dest Rûsa de bû. Rûsa aşkere ji PYD re gotin divê Efrîn vegere hembêza rejîma Sûriyê. Baweriya min gi PYD berketiyê miletê Kurd ba hingê divê jê vekişîba û hukimdariya Efrînê daban çiqanî biryarek te'le jî yanê ku em vegerin hembêza desthilatiya rejîma Be'es dê baweriya min ji tiştê ku îro li Efrîn dibe ev sê sal in wê gelekî baştir bûya yanî yê didin yanî şerekî sê hez bi kêmanî 3000 şehîd hemû jî ji dût û lawê herêma Kurd axêne yanî yanî PYD PKK ew ne ji ji mala babê xwe û ji Merîxê û ji ji mişterî hanîne. Ew keç û kurê vê herêmê ne û bi rastî jî berxwedaneke bê hempa kirin wê wê şehîdna. Lê kanî berpirsên wê şehîdna? Kanî wê kesnê ku biryara şer dane? Çima em wan nabînin ku hatin şehîdkirin li nav çiya û zeviyên Efrînê? Çima di nav refê xelkê de, di nav coşa xelkê de ew hemû tiştê ku xwestin ji Efrînê bikin der di nav wê xelkê de revandin û birin û Şehbayê û guhandin hetanî Qendîlê jî yanî. Dawiya dawî baweriya min PYD PKK ji roja hatî Rojavayê Kurdistanê ew nehatî da ku berjewendiyê Kurd û Kurdistaniya biparêze. Tiştê ku PYD û PKK xwestî bike û kirî jî di pêvajoya vê heşt-neh salnê ji ji hatina xwe ya Rojavayê Kurdistanê ew bû ku Kurdistana Sûriyê têke bin desthilatiya xwe da ku pê ecindeyên xwe li li hember Tirkiyê pêk bîne. Belê. Belê Belê dost hevalên hêja wek doktor jî tekez kir wek dîkomentên li ber destê me jî hene di wan rojên Newrozî de di rojên Adarê de hukimdariya PYD li hemû gundan bi megrîfonan di camiyan de. Dengê xwe belav dikirin li nav gundiya digot çênabe win kesek di gunda de bisekinin win li vê derê bimînin. Divê win derbasî navenda Efrînê bibin. Hemî gund di van rojên wek rojên îro de berî vê sê sale gund hemî vala bûn. Hemî Kurd bi 100,000 û 200,000 û 300,000 li navenda Efrînê bi cî kirin. Di dibistanan de, li cadan, li ber gelî, ber avan, li malan, li taxan, li miletê me yanî li ser cada xew dikir. Divê wek van rojan de hikûmdariya siyasî mamoste niha em em vê pirsê ji te bikim. Dema sultak hikûmdarî têk diçe li aliyê din piştî demekê Yanî hesab ji xwe dixwaze, dibêje gelo ka min çi kir? Me zerar kir, me kar kir di vî şerî de, di vê herbê de, di vê merekê de ka me çi kir? Li aliyê din helwestek pêşwext hebû diktor. Li Şehbayê berî ku miletê Efrînê ji Efrînê hilbe û derbas bê û bi rê keve, li Şehbayê kûn dihatin vegirtin. Yanî mana xwe ev plansaziyeke hazir çêkirî ye. Li aliyê din hin nivîskarê wan û medyaya wan digot em ê du hefteyê dî vegerin. Me press konferansek me li Şehbayê û Fafînê me dît ji miletê me re digotin çênabe digot neçin tu deverê dî em du hefteyê dî vedigerin. Yanî evane berpirsên wan wisa digot gelo ev xewn û gotinên siyasî payeyên bilind dihatin gotin ji aliyê wan ve. Evana xizmeta kê dikir diktor? Ev yanî ne tenê Efrînî revîn yan bazdan yan siyaset yan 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 lê li aliyê din wan tekez dikir li ser vegera wan ji Efrînê. Yanî em baş dizanin te jî anî ziman çêkirî bû ev plan lê li aliyê din jî digotin em ê vegerin. Tu çi dibêjî fermo? Vaya sê sal derbas bûn jî ne bes venegeriyan, nahêlin xelkê li Şehbayê jî vegere. Yanî heyalê niha jî yek gêkê ji Şehbayê bireve here Efrîn ne bes çeteyên nandoz û leşkerên Tirk nahêlin ew vegerin, rê li pêşê wan digirtine. PYD ye, hêza PYD ê ku li Şehbayê hukimdar e nahêle xelk vegere Efrînê û ev xelkê ku vegeriye jî yanî xwîna xwe kirî kêvçê li hember çekdarên PYD da ku vegere nav gund û zeviyên xwe û ji xwe bi hinêza wan, bi xêra wan hinkî Efrîn û Efrînî li ser lingê xwe mane û hinek Kurd niha vegerîne ku em karibin sedî 35 ji xelkê Efrînê hîn Kurd e. Yanî eger PYD kanîba nedihîşt ev jî vegerîn û em baş dizanin di pêşiya sala pêşî de, di çend heyvê pêşî de Piştî koçberiya xelkê Efrînê bi darê zorê di bin çekdarên PYD pkk de hinek xelk di wê çend mehenê pêşî de vegerîn bi çi zorê vegeriyan yanî. Û heya niha jî propaganda wê yekê tê ku divê mera venegere ji ber tu vegerî Efrîn tu Erdoganî û tu dostê çete yî. Keko ge em li dijî Erdogan û em li dijî çete ne bi baweriya min çekê herî xurt ku em li hember dijminên Kurd û Kurdistanê li hember dijminê Efrîniya, li hember çeteyên nandoz, li hember şofeniya û li hember Tirk lahînin ew e ku em Kurdiyetiya Efrînê biparêzin, Kurdiyetiya Efrînê jî tenê bi tiştekî tê parastin ku xelkê wê li ser gund û zeviyê xwe bi mabana. Çekê herî giran ew bû. Yanî behsiya û berî behsiya çiqa xwestin Efrîn bikin ne Kurd lê bi ser neket. Yanî kî ba, yekî Danîmarkî ba, Swêdî ba, ji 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 başûrê Efrîqaya ba, gavê ji Heleb derbas ba, çata Ezazê derbas kira, bigihîşta serê kaniya Efrînê, bigihîşta Kefercanê, dizanî digihîşte herêmeke cuda ye ji herêmê din ê Sûriyê, xelk in didîn ku cudayê xelkê Erebê Sûriyê, yanî Kurd û Kurdistaniyeta Efrînê aşkere bû bi xelkê wê, bi zimanê wê, pkk jî bû sedemek Bêguman yanî me re ne sûcê Tirkiyê û çeteyên nandoz dide acîkî lê em lûma ji pez dikin ji ber ku Xwedê giravî ew şivanê vê pezî bû ew we hal xwadin re ji ber wê yanî lûme ji dijmin nayê kirin ji guran nayê kirin gavanî ku şivan bi xwe dijminê pezî be. Belê. Belê. Doktor em em ne eskerin ku em pirseke eskerî bikin lê tiştekî dî heye. Yani em bibên wan camêran bas anîn ji aliyê Qamişlo, ji aliyê Kobaniyê, ji Helebê bi bi hezaran hezaran însan xistine basa de derbas kirin. Di hundirê şer û cenge û ceng û lêdanê de gelek caran yani serkirdeyên wê hikûmdariyê esîr û dîl dikevin. Yanî pirseke mezin e. Mana xwe gelek kes gelek dîkomênt dibêjin van kesên serdest, van kesên hikûmdar, van kesên serkirdeyên wan berî milet bi rê ketin di nava milet de bi basan berî wê bi heftiyekê zarokên xwe, milk û mewalê xwe, pereyê xwe revandin derbasî deverê dî kirin. Yanî ev jî tê xuyakirin yek ne birîndar bû ji serkirdeyên wan, berpirsên wan î îdarî û siyasî û eskerî û emnî ne birîndar bû, ne dîl hat girtin, ne ne tiştek bû bi serê van nehat. Ev çi sirr e yanî tu tu çawa li vê meseleyê jî dinirê? Ji ber ku milet rêj kir û ketin nava milet. Kako ev tişkî aşkere ye yanî di vê rojna de berî sê sal em dizanin bi çendîn heyata ji herêma Kobanê û Cezîrê bi pasan bi dehên pasan çûn Efrînê Xwedê giravî ji bo piştgiriya berxwedana serdemê a ku ew nav lê dikin. Ew pasna bi dehe meriya diçûn bi sedên meriya mişt vedigerîn tevî tiştê ku wan dixwest bê. Yanî serkirdeyên PYD pkk ê ku li Efrîn bi rastî hikûmdar bûn ê ku li wir desthilatdar bûn hemû berî ketina bajarê Efrînê bi destê çeteyên Nazûz Tirka de hemû ji wir derketibûn. Hemû ji wir derketin û bi tiştê ku dixwestin ji Efrînê derxin, çi pere bin, çi tiştê din bin hemû bi xwe re derxistibûn. Yanî wek te fermû jî kirî, em dizanin bi sedan kesê me yê çi ê leşkerî ê yanî xort û keçê me ê di nav refên YPK, YPJ de şer dikirin, laşê wan, cendekê wan hetanî piştî bi mehan li ser çiya û zeviyên û deştên Efrînê û gundên Efrîn dihatin dîtin. Bi sedan kes hatin girtin, çi ê di berê di YPK de, çi ê di rêveberiyê de kar dikin, çi jî ê ku têkiliyê xwe ne bi rêveberiyê û ne bi PYD û ne bi YPK re hebûn hatibûn girtin, lê me nedî yekî berpirsyarê PYD ya pkk ya ê wê rêveberiyê hatibû girtin. Hemû kesên ku di rêveberiyê de xwedî peyv bûn, xwedî desthilatdar bûn, berî ketina Efrîn bi çend roj hemû bi wê pasna xwe gihandin derê ku dixwazin pêgînin. Ji ber wê jî em me nedît ku kes ji wan hat girtin yan hat şehîdkirin. Hemû kesên şehîd bîne 99% ji wan ji dot û lawê herêma Kurdaxê bi xwe ne û hin kesên din ku di YPK YPJ de ji deverên din î Kurdistanê ne. Belê. Doktor hevalbendên hikûmdariya PYD'ê di hundirê Efrînê de û yanî wek berpirsyara berpirsyariya dîrokî û exlaqî hevalbendên wan jî digotin em Efrînê bernadin wan jî tekez dikir ku Efrînî bi 300 hezar însan derketiye li Fafînê û li ser cadên Ezazê û Cebel Ehlam û Şehbayê û Helebê û koçber bûne digotin em Efrînê bernadin. Eynî ew kesê digotin em Efrînê bernadin îro nîvê wan serkirdeyên hevalbendiya Apoçiya yan PYD îro li derve ne zarokên xwe milk û mewalên xwe hemî arîne vê derê. Berpirsyariya exlaqî nakeve stivan jî gelo ji ber ku ew pareke ji vê hikûmdariya heyî. Keke Eynet, hemû kesên di vê koçberiya zordarane de bi destê zorê, bi zorê çek xelkê ji gundan rahêjin bibin Şehbayê ya jî hinek ji wan xwe revan bi zorê pere xwe gihandin Heleb ya jî Qamişlo ya jî deverên din î Kurdistana Sûriyê û heya hinek derketin derveyî welêt jî hemû kesên ku di vê yekê de beşdar bûn çi ê di leşkerî bin çi jî ê di siyasî bin bêguman berpirsiyariya dîrokî mezin di sukrê wan de û îro Nebe siba, siba nebe du siba wê xelk hesêb ji vê kesna bixwaze. Ne bes wiha, hemû kesê ku li hember wê kiryarê, li hember valakirina Efrînê ji xelkê wê resen, bê deng mayî, bê ziman mayî, hember kiryarên PYD li Efrînê kirine ku ku tund yanî îdane neke, rûreş neke, li hemberê nesekinî be, hemû kî dibe bila be, baweriyê min xelk wê hesab jê bixwaze û û nemaze jî wê kesnê ku di rêveberiyê de beşdar bûn heyanî niha jî propagandiya PYD û kiryarên PYD ê ku li Efrînê hîn jî dikin, yanî hîn jî wek dibên çîrokên xwe û dirûşmên xwe yên vala dubare dikin. Belê. Doktor ev cerîma gava em yanî suretekî ana me çerşûvak me îtarek jê re yanî xuya kir gunehkariya heme etrafa tê de heye. Yanî ji lome ji milet nabin lê lome ji serkirdeyê û hukimdariya dibin. Eva ya di heme felsefeyên dinyayê de wisa tê xuya kirin. Ev cerîme gelo dikeve istiyê kê bêhtir yanî niha em bêjin. PYD parekî ji ji mesûliyetê û berpirsyariyê radike. Hevalbendên PYD her wiha li aliyê din jî yanê hereka me ya siyasî wek ENKSê ew jî heya devereke giran tewambar e ku di vê meselê de nikarîbû çêroka Efrînê, kêşeya Efrînê bikaribe deyne ser masê û nehêlibe ku ev miletê me bi sedhezaran koçber bibe. Gunehkariya wan jî di vê meselê de. Em dilekî dij meselê bibin. Fermo. Bêguman, bêguman. Yani niha heyanî di destpêka programa te ye de piranî li ser PYD PKK hat axaftin ji ber ku wek me gotî lûme pir ji wan dibin ku ew xwe kiribûn şivanê gel bi darê zorê bêguman. Lê ENKS jî ê ku dibê ez berpirsiyartiya 60% ji xelkê Kurdistana Sûriyê dikim û ENKS ku dibê min 650 000 îmze ji xelkê Kurdistana Sûriyê kom kirî ku ez nûnertiya wan dikim û ez dengê wan im li di civatên navnetewî ê li sebaretî Sûriyê li dar dikefin. Tiştek ji Efrîno nekir. Yanî heyanî niha jî helwestê ENKS û nemaze jî hin serkirdeyên ENKS bi rastî cihê şermezariyê ne. Yanî mera fedî dike ku rojekê mera li rex wan û li ger wan karek dikir. Yanî ENKS di destpêka şerê Efrînê de baş em dizanin hin berpirsyariyên wan derketin ser ekranên televîzyona û gotin şeş grûpê di me yê çekdar di nav Refên çetan de. Di refê çetên nandoz de ne. Yanî bi serê xwe li wê ew dikirin. Gilêz bi devê wan ketin û bawer kirin wê yanî li Efrînê desthilatdar bibin. Yanî wan piraniyê wan mixabin hez hez erbane xistine pêşê hêsp. Yanî bawer kirine doza Kurdî û doza demokratbûnê û doza rûxandina rejîma îstîbdadî hemû ji bîr kirine şerê wan ê li hember PYD bûye yanî navnîşana xebata wan. Ke ku şer ne li hember PYD û ne jî şerê PYD divê li hember me. Şerê me divê li hember rejîma totalîter be ku ya sedema sereke bû ku Sûriyê ev deh sal di bin şerekî gelek qirêj re derbas dibe. Belê. Doktor dikê ew rejîma. Yani em heyanî niha jî wek em dizin duh pêr jî berpirsyarkî wan dibe tiştê li Efrînê dibin gunehên kesane ne ne ku yanî rêbazeke ne mumenhece yanî mixabin û sed carî mixabin yanî ewî berpirsyarî yanî mala xwe çûbû bi dehên daxuyana derxist ku PYD mala min serdestî kirî. Ke ku malê ez ji malê Hec Ebdû me bi sedan malê me hatine serdestkirin. Xelkê Efrînî ser û ber malê wan hatine serdestkirin ji vanê ku nevegeyne ser xaka xwe. Pirik vanê ku vegerîne gundê xwe jî bi kirê di malê xelkê de rûştine ji ber ku çeteyan dest dînane ser malê wan. Yani çawa Doktor me wek nemaze wek mînak ji wan kesan re wek nameyekê me bi navê xwe bi rê kir. Me gote wan malên we milkên we li Qamişlo vegerîn ji we re lê îro li Efrînê malê me gelo kê wê ji me re vegerîne. Xaniyên me, zeytûnên me, darên me, berên me. Baş e doktor ji bo vê kêşeyê em bibin serî. Di kêşeya Efrînê de tê xuyakirin ne tenê Kurd berpirsiyar in doktor. Her wiha yanî muadelek duwelî hebû, biryar û qerareke duwelî xuya ye ew jî sîwanek bû di kêşeya Efrînê de. Yanî Rûsya di meselê de hebû, Tirkiye hebû, NATO hebû, Amerîka hebû. Tiştekî wisa tê xuyakirin. Yekcara em Kurd yanî wek Ereb dibêjin celd zat em dikin Tewambariya hevdu û gunehkariya xwe em bilind dikin, lê li aliyê din lîstikvanên mezin û navnetewî jî hebûn di vê meselê de. Xwezî tu rola wan jî bîne ziman. Nîzam yek jê, Îran di du, Rûsya û Amerîka sisê. Kerem bik. Belê kekê Eynet, me li pêşî jî got yanî çîroka û yanî keraseta Efrînê hatî çêkirin Ne hema şerekî nandoza û YPK, YPJ bû li ser Efrînê. Wek me gotî yanî planek hebû divê Efrînê bidin destê Tirkan. Planek hebû Rûs tê de bûn, rejîma Sûriyê tê de bû, rejîma El Esed tê de bû. Lê tiştê li zehmetiyê me re tê yanî ku PYD, PKK beşek bû ji wê planê. Yanî rast e gi şer heba tune ba, gi PKK hebana tune bana, plan ew bû ku Efrînê heyanî radeyekê ye gi ji bo time bidin destê Tirkan. Baş e, eger wiha be, divê ez vê planê bi ziyana herî biçûk bidim pişt xwe. Ziyana herî biçûk jî ew bû, yanî ev şer ne lazim bû. Rejîm xwest êkê were Efrînê be, fermo ji te re. Ez ê derkevim, bila were ew be. Bi kêmanî ev qas şehîd nedihatin kirin, bi kêmanî xelkê min vala yanî ji gundê xwe ne derdiketin û hetanî niha jî bêhtirî 60% ji 70 60 70 ji xelkê Efrînê ne li Efrînê ye. Belê. Yanî kêmanî ev çênedibû. Rast e planek hebû lê divê Kurda û nemaze PYD ku li Efrînê desthilatdar bû wek çawa li herêmê dinê Kurdistana Sûriyê ne bes li Efrînê divê Efrîn bi ziyaneke herî biçûk di wê planê re derbas bikira. Yanî doktor tê dîrok ji me re dibêje. Ne ew ku ez terkî bikim û pê bazara xwe bikim û serê xwe bi paça mezin bikim. Belê. Doktor yanî dîrok ji me re dibêje ku hikûmdariya siyasî têye qulibandin lê milet û gel çênabe ji ji welatê xwe koçber bibe. Yanî dîrokê ji me re gotiye Bêzantî hatin Kurdaxî ya miletê Kurd ji cihê xwe hil nebû. Osmanî hatin, Roman hatin, Ereb hatin, Misilman hatin, Ferensî hatin derbazî herêmên me bû, tu carî miletê me koçber nebû. Lê dema miletê me li ser destê me koçber bibe, em bibin wek te anî ziman cenabê te, te got bi ziyana herî nizm û kêm em bikaribin vê kêşeyê bidin serî. A di duê hikûmdariya siyasî eskerî hat qulibandin. Nexeme Tirk hat dagir bike, em ê bikaribin berxwedanê wek çawa miletê Kurd bi sedan sal kiriye. Lê gava tu milet winda dike, hil dibe, avaya karîseta herî mezin e û vegera careke din ku Kurd ji Efrînê re xuya ye bi biryareke navnetewî ya tiştekî wisa doktor. Fermo tu çi dibêjî? Belê yanî ji xwe ew e yanî yanî hatina Tirka wek dewletekî dagirker ku bêguman ciyê rûreşî ye û divê bi hemû şiyana xwe me re li hemberê raweste. Lê wek min gotî yanî çekê herî mezin îro jî û siba jî û sedsalî din jî li hember dagirkeriya Efrînê ew e ku xelkê Efrînê li ser xaka xwe be, li ser zeviyê xwe be da ku nasnameya Efrînê ya kurdî bihata parastin. PKK di vê lîskê de em ji wê çekê herî xurt, ji wê sîlehê li hember dagirkeriya Tirka jî û siba li hember rejîma Sûriyê jî yan jî opozîsyon kîjan opozîsyona ku were hikûmdar ber Sûriyê li hember wê em bêdeng kirin, em bêhêz kirin, em bêquwet kirin. Ji ber ku quweta milete wek te fermo kirî ji mana wan ser xaka wan e. Mongol hatin, Ataturk hat, Xumeynî hat, Saddam hat, Esed hat, Beşar hat. Yanî hemû di dîrokê de çiqas kes di ser dîroka Kurd û Kurdistana derbas bûne û bi sedan qir û kuştin û der kirine lê Kurd man û Kurdistan man û zimanê Kurdî man. Ew jî ji wê yekê tê ji ber ku Kurd li ser xaka xwe ya dîrokî man. Mixabin di çîroka Efrînê de, di kereseta Efrînê de, di musîba Efrînê de Em ji vê yekê me ji dest da, me Efrîn nasnemaya wê em bûn hevpar, em bûn şirîk ku em wê nasnemayê bidin bin pêla xwe. Baş e doktor, pirsek di nav vê meseleyê de. Îro bi sedan hezar Kurdên me li Fafînê û li Şehbayê, li Helebê, li Şamê, li Cezîrê, li deverên dî, li Ewropayê evana çûne yanî ketine sînorên Windabûna mezin yanî evaya gelo em ê çawa bikaribin careke din yanî planeke em peyda bikin yan gotinekê yan nameyekê. Niha mesela em bêjin li Şehbayê Fafînê desthilatdariya li wê derê nahêlin vegerin. Bi rastî Tirk jî nahêlê, Tirk jî derî digire. Ev çeteyên hene grûp jî nahêlin Kurd vegerin. Lê dema Kurd em bêjin 50,000, 100,000 însan, 20,000 însan xwe lê bide û derbas bibe ma wê Tirk 20,000, 30,000, 100,000 însan bikuje. Yanî gerek însan hinekî bifikire ku rê û rêbazan peyda bike di nava civakê de bera ev gel nebe qurbaniyên nakokiyên siyasî di navbera PYD û ENKS û Cêşil Hur û Tirkiyê de. Evaya gerek milet bête derxistin ji vê muadelê. Belê bêguman yanî hemû kes Efrîn ne bi dirûşma û peyvê di vala bê rêzgarkirin, ê ku rast e ku dixwaze Efrîn rizgar bibe, ew e ku îro kar bike da ku vê xelkê ji Efrînê derketî bi darê zorê bi rengekî ji renga vegerîne. Ew jî wek te fermo kirî yanî dibê vegerek organîzekirî be, wek te gotî ew xelkê li derdorê Fafînê û Til Rifetê û dera hemû bi hevdu re meşek bi sedhezara bi daxîne bê em kê vegerin. Ma kê kanibe li hember hêzeke cemawerî ewqas mezin raweste. Lê mixabin ne di ecindê wê kes ne ku derê desthilatdar in kekê Eynet. Yanî eger di ecindê wan ba de ew xelka bi zorê ji Efrîn û ji gundê wan hil nedikir û nedikirin Til Rifetê û Fafînê nediçandin. Yanî planeke ku Efrînê ji nasnemaya wê ya kurdî wenda bikin. Hemû kes jî ji wê yekê sûddar in. Yanî wek em dizanin rejîma Be'es yan jî hikûmetê berî Be'es jî hemû hêza xwe dixwastin ku yanî guhertina demografiyê li Kurdistana Sûriyê peyda bikin û yanî ne bes li Cizîrê wek tu zanî jî mixabin tevgera me yê siyasî heyanî niha jî çêrê wê guhertinên demografîk di salê şîstiyê û heftê ku li Efrîn hatine kirin heyanî niha jî nayê kirin. Cara çêrê jî nebîne. Wek em dizanin bi dehên gunda gundên nasnama wan ereb in ew gundan di rastiyê de tune ne. Tenê di sicillata de hene. Tenê di sicillata de hene lê gund ava kirine û nas hinek kes erebê deverên dinî ji dervayê Efrîn li derê bi cî kirine û xanê çar û yek û sê û der ava kirine. Yanî hemû hikûmetên ku li Sûriyê desthilatdar bîne nemaze jî hikûmeta Be'es xwestî demografiya Kurdistana Sûriyê biguhere jî di nav de. Ji ber wê jî yanî ev tiştê ku îro li Efrîn çêbiye Ev diyariya pir mezin bû ji wê kesna re ku bi dehê salan nikanîbûn guhartinek wiha mezin ya demografî li beşeke ji Kurdistana Rojava pê bike. Ya didî yanî Tirkiye jî nerazî ye ku herêmeke hema bêje xwerû Kurd be, yani tu herêmên belkî Kurdistanê wergî xwerû di aciyê nijadî, di aciyê netewî de em bêjin hema 97%, 98% hemû Kurd bin, belkî tu dever li Kurdistanê wiha tune bin. Lê Ekîd û 100% li Kurdistana Sûriyê te herêm wiha tune ne. Tirkiye qebûl nake ku herêmek wiha xwerû Kurd li ser sînorê xwe bi ji di rexê ve yanî ji rexê Rojava jî Tirkiye û Bakur jî Tirkiye nikane herêmek wiha xwerû Kurd li ser qebûl û ji xwe Erdogan berî ku têkefe Efrîn jî got hejmara Kurdan li Efrînê 35% in û ê din jî Ereb û Tirkman û bi rastî jî hejmar daxistî 35%. Yanî plan plankirî bû. Yê din opozîsyona Sûriyê ku piraniyê xwe şofenîstin wê li kêfa dilê wan jî çûbe ku herêmek wiha Kurdî guhartinek demografî pê de were. Yanî li xweşiya hemû kesa hatî li ê tiştê me re çetin tê ku çawa Aliyên Kurdî hemû aliyên xwe ve çi PYD dibe, çi jî ENKS dibe, çi jî ew ê ku nav li xwe dikin xêza çi yanî kanî kanî projeyên we ku we digot em çêbîne wek partî da ku xizmet berjewendiyê miletê Kurd li li Kurdistana Sûriyê. Yanê mixabin doktor mebesta te yanê Kurd jî destekdariya vê projeyê tê de hatin xuyakirin. Kurd jî bêhemd yan bi armanc yan bê armanc Kurd jî ketin nav vê kefteleftiyê. Bêguman, bêguman. Yanî kesê ku li Efrîn desthilatdar bûn, bûn hevparê bi cîkirina vê planê. Baş e doktor pirsekê. Ji bo tê wan derxî û bibî Efrîn û ji Efrînê jî tenê delîkî vekî berf şehba hewa çi tê wateyê. Yanî ji vir derkeve here. Baş e doktor em em pirsekê. Sê sal in temaşe dikin û bêdeng mane, ew jî hevpar in. Yanî me re xwestî nexwestî. Belê. Doktor pirsek di vir de. Gelo yanî em bînin li pîvana zerarê û karê xînin. Gelo ev 200,000 însanê me yî di bin konan de ev ewqasa nexweşî, bê pere, bê nan, bê dan, bê av, her tişt bê dibistan, bê alîkarî li wê derê dijî. Gelo zerara gel, zerara milet, em wek milet û gel bibin, ne wek partî û rêxistin û nakokiyê siyasî. Zerara gel Kurd û Kurdistanê, zerara Kurdaxê ku milet li wê derê bi şîar û sloganên qehreman û berxwedan û tiştê wisa yan derbazî herêma xwe bibe yanî zerara netewî em biaxivin di vir de pirs çi ye yan bersiv çi ye gava em bêjin bera miletê me vegere niha em bêjin PYD li wê derê desthilatdar û hikûmdar nahêlê miletê me vegere baş e tu dihêlê nahêlê lê zerara netewî a vî gelî milet hêdî hêdî Van sê salên dawî nîvê wan însanên ku te xistine bin konan de reviyane hatine Ewropa yan Kurdistana Iraqê yan bajarê dî yan Latqê yan Şamê. Zerara netewî di vir de çi ye mamoste? Fermo. Ku zirara netewî berî her tişkî em herêmekê ji nasnamayê wê dikin ku paqijtirîn herêmên Kurdistanê ji aciyên netewî de bûn. Yê din wek te fermo kir yanî yanî di pêvajoya hezar salan de Kurd û Kurdistan man ji ber ku Kurd li ser xaka xwe bûn. Yanî ev çekê herî pîroz, ev çekê herî giran ku me tim li hember dijminê Kurd û Kurdistan re dikin me ji dest da li herêma Efrînê. Ji ber wê jî dîsa ez ê bêjim yanî ê ku dirûşmeyan davên bila dev jê biqerin. Ê ku dixwazin sûretê çeteyên nandûz baş bikin û bi me bidin pejirandin bila ji vê karê xwe yê kirêt û sêxurtî berdin. Ê ku dirûşma davên û her car bi sedhezaran xelk li Şehbayê derdixin ji bo rojbîna filan serokî yan berdana filan elokî bila dev jê berdin, bila xwepêşandana birêxin vê xelkê me çiqasa li wir mayî bila xwepêşandanê bikin û berê xwe bidin Efrînê. Ma kî li wan çi bike yanî? Belê. Paşê Doktor li dervey vê meselê Fafîn û PYD û hikûmdariya wan û koçbera koçberiya van 200,000 însan piştî Tirkiye Efrîn dagir kir di nav re mecalisên Kurdî, mecalisên xwecihî, encûmen bi derketin, maseyên mustedîra û mudewwera û mukewwera û nizam çî li derve, li welat, li Ewropayê, li Elmanya bi taybet derketin li her bajarekî Efrînî derdiketin digotin em ê înqaz bikin û mecalis li înqaz û Ev kefteleftiyahan ev toz û ecaja peyda bûye bi li gel dagirkirinê ev xwendina te jê re çawa bû? Li dervayî mesela rêxistinên siyasî kurdî her wiha toz û ecajeke din peyda bû di hundirê Efrînê de û li Tirkiye û li Ewropayê. Belê bêguman yanî hinek kes yên bi rastî dilpak û dilsozê Efrînê ku bi awayekî yanî em bêjin Rû yanî bi awayekî sethî çûn meselê û hin komik û mûmik ava kirin û xwestin alîkariya Efrîn bikin û doza Efrîn bikin, doza hin kesê di birçî ya hin kesê nexweş em nên biçînin, em Efrîn bişînin, em ew wê çend kesna ne tê de lê piranî ev tiştê hatine avakirin hemû bi destê Tirka bûn û wê aliyên ku alîkar bûn di bicîkirina plana Efrînê yanî. Hemû tiştê dihatine avakirin, 80% 95 jî belkî tê de hemû bi destên dewleta Tirk yan jî opozisyona ku hîro xwe rêveberiya vê çeteyên nandûz dijmêre bi alîkariya wan bi pereyê wan ev kom û mik hatin avakirin û lidarxistin. Yanî bi rastî di sala pêşî ji dagirkeriya Efrîn de rowê nediçû kongirek li Flanderê yan Elandayê dihat avêkirin. Eger hin kesên xêrxwaz jî hebin û bi rastî jî dixwastin karkî ji bo Efrînê bikin, di nav keftleftik wiha de baweriyê min te çi kar bikira tê jî wek wan biba yanî. Ji ber wê jî ne wana kar kir û ne jî hîşt ku kesên kanibin kar bikin kar bikin. Ev jî planeke bû baweriyê min yanî hêzeke mezin ê opozisyona Sûriyê, eyb e em bibên opozisyon a îtîlafê, û ku hîro xwe rêveberê vê vê çeteyan nandoz dijmêre alîkariyê wan bû û bêguman li pişt wan dewleta Tirk bûye. Em ji bîr nekin jî kongra pêşî ku bi navê Enqaz çêbûye li Ef li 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 Tirkiyê bû bi Entabê Enta di bin sîbera dewleta Tirk û opozisyona Tirkiyê de. Yani Tirkan gelek tiştên din jî xwestin yani xwestin eşîrê li Kurdaxê bîne li hev du daxuyaniya wan bide bêguman tu jî ji min baştir zanî hetanî îro roj yanî tu eşîreti ne belkî pir ji me em nizan em ji çi eşîrê ne navin hanî bûn qe tune yanî yanî tirka û çeteyên wan ê siyasî jî û ê nandozê leşkerî jî Baş e, baş belê doktor doktor baş e niha ev kesên em em ne em tenê tehlîl dikin em lêkolînê dikin. Ev kesên encûmen û em bêjin xelek û mecalis û tişt çêkiribûn camêra te jî anî ziman te got hin kesa yanî ji ber ku em nikarin bêjin heme kesa bêtirê wan di siyasetê de kar û xebat kiribûn. Çima van xwest Kêşeya Efrînê kêşeyeke siyasî ye netewî ye. Çima van xwest kêşeya Efrînê ji kirasê xwe yî siyasetê û netewê qut bikin, bi derînin, vî kirasî bi aliyekî dide bidin, bên kirasê nan û dan û av û feqîrtê û belengaziyê û perîşaniyê, welay Efrînê nan tune em bidinê yan birçînê yan wisa. Çima xwestin vî kerasî li kêşeya Efrînê bikin? Yanî mana xwe armanceke siyasî di paş pariyê nan de hebû. Fermo. Belê armanca wan bi xwe yanî armanca siyasî mezin di bin pariyê nen û derman şandinê de ye. Ew armanca siyasî jî ew e ku em bê siyaset bimînin. Yanî miletekî bê siyaset, bê hêzeke siyasî wek pezekî bê şivan e. Yanî ew kar bi loma jî ez dibêm. Yanî alîn bi rastî li pişt bûn ku xelkê Efrînê bê hêzeke siyasî bimîne Ji xwe her du hêzên siyasî ê hebûn yanî ENKS ye û PYD yanî hebûna xwe di nav Efrîniya de ji bo dehê salên pêşê me de baweriyê me wenda kirin. Ji ber wê jî alternatîvek divê hebe, alternatîvek siyasî da ku kar bike ji bo yanî siyasî kar bike. Armanca xwe siyasî be û li ser du xêza kar bike. Yek Yanî îro berî siba çawa kanibim rewşa Efrîn serrast bikim û li hember vê guhertina demografî rawestim, bi daweayîna dagirkeriyê Tirka û vê çeteyên nandoz ji wir derxim, ya sisê yanî divê em wê hêza kar bike li ser du xalê ku bi rastî rejîmê û PYD û hemû aliyên ku di vê plana Efrînê de beşdar bûn. Xwestin me ji du tişta bikin. Xwestin me ji umqî me yê Kurdî, Kurdistanî dûr xin, divê em bibêjin yanî Efrîn beşeke ji Kurdistana Sûriye wê bimîne beşe ji Kurdistana Sûriye, divê em ser wê kar jî bikin. Ji ber ku bi rastî niha pirik li wê defê û li wê zirnê dixin, dixwazin meselê Efrîn bikin, tu dibê qey em li ser Merîxê ne. Em dimînin xwişk makê me yê Kobanê ye, Girê Spî ye, Qamişlê ye, yanî rêvberê me û partiyên me ne qasî wê berpirsiyarên de divê em vê rastiya dîrokî erdnîgarî ti carî nehêlin behane çi dibe bila be têk biçe û ne jî em ji umqî xwe yê Sûrî yanî hetanî niha yanî li gor zagonên navneteweyî Rêxistina Neteweyên Yekbûyî Efrîn beşeke ji dewleta Sûriyê ku îro hîn jî mixwestî nexwestî endame di Neteweyên Yekbûyî de. Ji ber wê çênabe yanî em li ser vê xakinê siyasî lal û ker bikin. Baweriya min ew veqas rêxistin çêbûn dîsa ez ê bêjim hin kesên dilsoz ne tê de rêz û hurmet ji wan re lê piraniyê wan Hin alî li pişt bûn da ku me bê siyaset bihêlin û da ku çîroka me bikin çîroka çend derman em bişînin ji ji xelkê xwe re ya jî çend tûr nan û şampo ji wan re ava bikin. Belê Doktor di nav belgehên wan de civînên wan de beyanên wan beyannameyên wan dema derdiketin ji konferansan ji rûniştinan ji nedewat û platforman derdiketin bêhtir herêma Efrînê wek herêm siyaseteke herêmkî didan xuyakirin. Yanê menatiqiyet bêhtir me didî derdiket holê. Gelek kes derdiketin ber medyayan di axaftinê xwe de nivîsên xwe de digotin gava Efrînê nebe Kurdistan û Kurdayetî ne lazim e ji me re. Ev ya xitûreteke mezin li ser meydana civaka me ya Kurdî li Efrînê peyda kir. Ev jî li beramberî wê paralêl li hember siyaseta wê Yanî muaredê jî ev tişt deam dikir, her wiha dewleta Tirkiyê jî. Çiqas xirabî li ser destê desthilatdarê PYD'ê hatibûn der, ew gunehiya bûye li aliyê din jî ev mecalisên hatine der yan jî bêhtirê wan ev menatiqiyet didan pêş. Xitoreta vê çi bû gelo? Fermo. Belê keke Eynet, yanî rejîma Be'es û rejîmê berî wê ku li Sûriyê hukimdar bûn pir tişt kirin ku doza me li Efrînê û û li Kobanê û li Cizîrê ji hevdu derxe. Wek em em tev de dizanin. Yanî bi awayê şahiyê Newrozê li Cizîrê û li Efrînê ne wek hev bû. Pest û zulmê ku li Efrînê bi rengekî dihat kirin li Cizîrê bi rengekî dîtir bû. Yanî dixwest me bi awayên hemû awayan herêmên Kurdî ji hevdu biqetîne û me yanî ji bo em wek yek herêmekê li xwe meyze nekin. Îro rojî ev kara tê kirin. Yanî gavê ez bêjim wellehî kes li min nehat xudan û ez ne ji Kurdistana Sûriyê me hema ji Efrîn im baweriya min tu Efrînê dikujî. Ez ji Kurdistanî me rast e ji ber ku ez ji Efrînê me ne ji Efrînê me ne ji Kurdistanî bûm. Ez ne ji Efrînê me ez ne Sûrî bûm jî. Ji ber wê jî yanî madem ez Efrînî me bêguman divê ez îro roj dîsa biparêzim umqî xwe yê Sûrî jî û umqî xwe yê Kurdî Kurdistanî jî divê were parastin. Efrîn bê vê di tişna çênabe yanî tu tu wiha dibî tu dibê Efrîn ne Kurdistana Sûriye tu dibê Efrîn ne Sûriye jî tu Tirkan dibê fermo bila ê te be mana xwe bila lîwa Skenderon be çênabe Efrîn ji umqî xwe yê Kurdistanî bê qetandin û çênabe îro rojî Efrîn li gor yasayên navnetewî wek min gotî û rêxistina Neteweyên Yekbûyî beşeke ji dewleta Sûriyê ku hîn jî endam e di wê rêxistinê de. Baş e ev mecalis, ev encûmen, ev platformên çêbûne li ku derê man gelo? Yanî ev ji bo ders em wek dersekê jî rakin. Evane li ku derê man? Yan gelo hîn xebata wan heye di nava civaka Kurdaxê de? Na, karê ji wan hat xwestin peyda kirin. Yanî av herimandin nehiştin ku kesên dilsoz, xêrxwaz û bi rastî jî kanibin karkî siyasî ji ber Efrîn de bikin, xwe bidin hevdi bi çi navî dibe. Nayên bila partî kava kina çi. Lê bi rastî hinek kes hebûn kanîbûn tevgerek peyda bikan li hember vê plana qirêj a hatî serê Efrîn Kanîbana karek pêşkêş bikirana û pes li ENKS'ê jî bikiran, kaniyan pes li YPK'ê jî bikin, kaniyan bibûna hêzek li dawiya dawî bibûna zimanê xelkê Efrînê û Efrîniyanê. Lê nehiştin. Av herimandin. Karê ji wan dihat xwestin ew bû ku avê biherimînin ji bo hinek xêrxwaz bi rastî karkî sûdewer pêşkêş nekin û bi rastî jî bi ser ketin di wê de mixabin. Mixabin. Doktor Enekesê rola wê Tirk derbas bû li ser destê va çeteyan heps û zîndan hatin girtin, milet hate binçav kirin, bi sedan bi hezaran însan hat heya ana di zîndanên dewleta Tirkiyê de yan di zîndanên çeteyan de li Efrînê her wiha bi dehan şehîd bûne. Di nav şehîdan de wek mînak em bînin ziman Ehmed Şêxo li Şiyê endamê Meclîsa Xwecehî bû a ku li wê derê yanî hêvî hebûn ku enekesê derbas bibe bibe hukimdar yan bibe alîgir di hundirê Efrînê de bikaribin rewşa Efrînê baş bikin. Gelo çi li pêş enekesê hebû, çi siyaset hate meşandin ku enekesê nikarîbû serkîşiya vê dozê bike? Belê mixabin enkese yanî di di ne bes bêdeng ma li hember tiştê ku hatî serê Efrîn û Efrîniya ne bes bêdeng bû. Wek min gotî hin serkerdeyên wê aşkere kirin ku hin hêzê we yên leşkerî jî beşdar in di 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 wê şerê wek wî nav lê kirî li ser ekrana televîzyonê şerê rizgarkirina Efrînê de mixabin û ser Doktor yanî beşdar bûne mana xwe evana şirîkdarê vê meseleyê ne mana xwe divê derbas bin Bikaribin vê herêmê aramiyê bînin, nijadperestiyê nekin, kuştinê nekin, hepsê nekin, hemî tiştê nekin. Gava ev camêr wisa dibêje mana xwe li ku derê mayî? Ana tiştê em dibînin ser erdê tersî vê ye. Fermo. Keko ew kesna yanî nikarin nûnertê xwe di heyet mufewedat de bi cî bikin. Yanî Nasir Herîrî wî radikem nûnerê em kese yekî din ereb dixe şûnê nikarin tiştî bikin. Yanî wê li herêma Efrînê çawa bikin? Ji Efrîn re tiştek nekirine û heta niha jî nekirine. Ne bes wiha, yanî pir caran rûyê reş ê çeteyên nandoz û ê opozisyonê, ê îtîlafê dixwazin spî bikin. Yanî duho pêr bû me ji bîr kirî, heya em ji bimirin jî em herin gorê jî em ê wê wê sûretê Ebdella Geddo ku çûye nav zeviyê zêtûna li bi hin çeteyên nandoz re û sûretê xwe kişandî. Yanî yanî bihaneyek qenc dide çeteyan. Gelo Ebdella Geddo ji xwe pirsiye hevzê tûnê li ser sikiniye wê erda wê sûretê xwe ser şandî êke belkî ê bibe. Belkî ê bibe. Niha wê em li van gilî bikin. Em li van bi rastî li deste li desteyên navnetewî divê em li îtîlafê bi hemû hêzên xwe jî di nav de jî em kese em gilî bikin ku van tiştê ku serê Efrînê dibin ew jî beşikin berpirsiyar in di ber de. Mamoste ne kesê nikare di ber endamê xwe de berevaniyê bike. Yanî wek mamoste Hisên Îbiş hate girtin, hate zîndankirin li ser destê van çeteyan. Ene kesê nikarî tiştek ji wî re pêşkêş bikira. Endamê wan dihatin girtin. Yanî çi hêvî wê werin der wê demê. Belê keko ne ez dibêjim yanî en kese lal û ker û kûr bûye di nav îtîlafê de mixabin yanî. Yanî Tu dibê ez xwedî rêbaza netewî me û xwediyê rêbaza berzanî me, ne berzaniyet vê yekê qebûl dike û ne rêbaza netewî vê yekê qebûl dike. Yanî berzaniyet bavê kal bû hemû tê bîra me li hember dijminê Kurd û Kurdistanê çi dikin. Ev ne berzaniyet e û ne jî kurdayetî ye. Berzaniyet û kurdetî ew e li hemû deverê û li hemû cihî tu berjewendiya bilind a miletê xwe ser her tişkî din re bigirî. Ez nizanim îro opozisyona îtîlafê Bi hemû hêzên xwe ve di nav wê de enkese jî xwe yanî sîwana siyasî a vê çeteyên nandûz ku rojane xelkê me dikujin, rojane darê me qut dikin, rojane kelê me dihedimîn, rojane zaretê me, goristanê di me, hemû tiştê me ji nav dibin ew dikin. Ev hemû gunehên şer in, qirkirina netewî ne. Hemû dibê îro nebe sibe de di dezgehên navnetewî de em li vê kesna gilî bikin û daxwaza gunehkariyê van bikin. Ev Lê doktor doktor ez nikarim li Ebû Hemçe gilî bikim, lê ez kanim li Nesir Herîrî û û kesê dûr wî gilî bikim. Yanî doktor em dibêjin gava tu nikaribe zimanê te lal bûye tu nikarê tiştekî bike ji Kurdaxê re ji Efrînê re bi kêmasî berevaniyê di ber kiryar û karê dibe ji aliyê va çeteyan de berevaniyê neke wek pîra li ew dayika me ya li Hêkiçê hatiye kuştin li ser destê wan çeteyan em dibînin rêvebiriya wan yan teyarek ji hundirê enekesê em nabêjin enekesê bi hemî bi tevayî teyarek ji hundirê enekesê ê li Stenbolê rûniştine bi taybet. Berevaniyê dikin û dibêjin ev pîra mirî, ev dayîka mirî ye ne ser destê van hatiye kuştin, ji xweberiyê mirî ye. Yanî eva berevaniyeke rûreş e eva ye. Wê çawa bibe? Em ji bo em bikaribin muadelê baş ew bikin. Em ne ene kesê însanên 100% paqij hene weke çawa însanên paqij û li berketî Kurd perwer di hundirê PYD'ê de jî hene her wiha li aliyê din jî wisa hene. Teyarê girêdayî xeta Stenbolê evaya van tiştan dide pêş. Fermo. Belê kekê eyne gavê em dibêjin yanî em ser en kesî de dikin tiştê kiryarên en kesî em dibin. Kê kirî ne karê min e lê hatî kirin. Ji ber wê jî en kese tev di ber de berpirsiyet. Ez jî zanim bi salan em jî di nav en kesê de ne û me ji bo en kesê û di nav en kesê û bi hevalê en kesê re kar kirî û bi rastî jî piraniya kesên en kesê mirov in dilsoz in, kurdperwer in û niştîmanperwer in. Lê tiştê kesê ku di biryarê di en kesê de desthilatdar in, sê çar kes in, em wan hemû nas dikin, em naxwazin bi nav bikin, tu jî zanî û temaşevanên me jî zanin. Yanî sê çar kes bi rastî em bêjin hefsarê En kese bi dest wan re û ew hemû rojane biryaran û tesrîhata didin li dijî berjewendiyên ne bes xelkê Efrîn, dijî berjewendiyên miletê Kurd li Kurdistana Swêdê. Yani çawa yanî îro duh bû yek dibêje berpirsikê mezin ê ENKS ku vê kiryarên Efrîn dibin kiryarên kesane ne. Yanî bi sedê hezaran ji malê wan hatine derxistin, bi dehê kesan hatine şehîdkirin. Ji nav wê kesê hatine şehîdkirin hevalê di wî ne, hevalê di wî ne ê wê gotinê dike, hevalê te hatine şehîdkirin te bi daxuyanîkê rûreş nekirî. Belê, yanî dikte bi navê me hemiya em wî kesî, wî teyarî, wî grûpî Ji hundirê ENKS'ê ê ku li Stenbolê rûniştiye em bi hêviya wê yekê ne ziyareta gundên me li Raco bike, li herêma navçeya Raco li Bilbilê bike ku gelek gund, gelek gund bi dehan, bi dehan, bi dehan gundê me hene yek însan, tek însanê Kurd tê de nemaye. Hemû bûne Ereb û Tirkmen. Evaya çawa dikarê bêje evaya gelo wellahî mumaresatin ferdî ne yan jî kesayetî ne evana. Çawa dikarê vê meselê yanê xwe bawerkirin bidê. Îro dîsa jî em dibînin li Başûrê Kurdistanê jî eynî ev gotin dîsa me ji wan bihîst. Yanê ev çi tînê ziman doktor çawa em dikarin xwendinê ji vê meselê re bikin. Ne ji bo dijîtiyê yan tiştan. Lê ji heqê me ye em bêjin tu dikarê zimanê xwe bigire ne ji heqê te ye tu destdirêjiyê li ser kerameta me bikî evaya. Bi baweriyê min dostanî û têkiliyên kesane tiştik in û bi xwe têkiliyê te jî û ê min jî bi pir wê kesna re hebûn û belkî hîn hebin jî lê divê têkiliyên dostane, hezkirên kesane, telefonê kesane, çûn hatinê kesane nebe bend li hember gotina rastiyê yanî tiştê şaş şaş e kî dibêje bila wibe yanî ev tişt divê sînorek ji vê kesna re were dînandin. Kesê berpirsiyar Ê berpirsyarê herî pêşê jî ENKS e. Divê bi rastî sînorkê ji vê kesnê ku berê ENKS didin deverin şaş. Ev çend sal in berê ENKS dane deverek şaş divê sînorek ji wê kesna re were dînandin. Ê din tu dibê kesê li Stenbolê ne, ne giriş li Stenbolê ne. Yani em baş dizanin ew çar pênc kes lê wê navî hatine naskirin em dibên ê Stenbolê ne. Yani belkî yek ji vê çarna jî îro roj ne li Stenbolê be. Lê ji ber wê divê sînorek were dînandin. Eger em kese sînorkê ji wan dînane divê em dînin yanî. Fermo keko tu wergî dibê kesên kesana ne em heyatekê çêkin. Heyata we bi îtîlafê re çêkirî berî salkê û du meha we gotibû em yên herêma Efrînê ji bo Tawanên hey eger hebin em bibînin û tomar bikin û nizam çi bikin û hingê jî min wî nakin. Keko fermo heyatek ji we kesa, ji en kese û ji me sê çar kesê em ji Efrîn em bi hev dikefin û ez sûn dixim ez yekê ji wan bim bi hemû yanî çi tê serê me jî bila were ez ê ji yek ji wan em herin herêma Efrînê em herin em hem hem ben sê gunda em sekin rewşa wê sê gunda çawa ye. Bila fermo kin werin. Belê. Eger neyrin bila werin. Bila werin em herin kefer sefrê ez pêş wan kim. Çawa tî serê hem gundikî. Kefer sefrê yek ji 363 gunda. Erê bes gundikî bila bibînin. Belê belê ku ew dixwazin. Belê baş e doktor em li ser vê xalê jî hinekî axaftinê bikin. Îro yani em ê bi hevdu re hûnandinekê li gel pirsin de bikin. Yekîtî yan jî rêxistin yan jî berhevatina mala Kurdî îro li dar e. Gihayî devereke xitimî dîwarek hatiye. Li gorî em ji her du aliya jî dibîsin dibêjin wellahî em dîsa me li ser gelek xala wek Mezlûm Ebdî jî anî ziman dema dawiyê got 95% heme xal hatine îmzekirin. Lê yekîtiya Kurdan berhevatina mala Kurdî neçûye serî. Nakokiyên di navbera van de jî hene di hundirê van nakokiyan de em dibînin Nesr El Herîrî li bi serkîşiya şandekê dike û derbazî Başûrê Kurdistanê dike. Her wiha tiştê me anî ziman me got ew teyarê Îstanbulî serkîşiya wê çûyîna wan dikir û li wê derê jî bi dengekî bilind û qêrîneke bilind digotin li Efrînê tişt nabe, aştî heye, azadî heye, însan li wê derê bi keramet e. Yanî dixwestin tiştekî din li herêma me bikin. Çawa em ê yanî semahiyetê bidin wan, erêkirinê bidin wan ji wan re bêjin bên li ser me biaxivin ku ji ber me ve biaxivin. Ne ji heqê tu kesî ye bikaribin êşa min bînin ziman. Fermo tu çawa diaxivî? Belê berî her tişkî yekîtiya mala kurdî, yekîtiya helwesta kurdî tiştkî pîroz e. Duh jî û îro jî û siba jî. Lê hetanî ew kes hene çi di nav enkesê de ku dixwazin berê enkese bidin aliyê çeteyên nanbûz û îtîlafê û Tirkiyê û ecindeyên ji ji ecindeyên kurdayetiyê dûr pêk bînin, heya ew kes hebin û heya kesê wek Aldar Xelîl hebin ku dibên pêşmergê roj, leşkerê roj, sêxur in û nizam çi ne û nizam çi ne. Çete ne. Çete ne. Yanî heyanî ev du teyar di hundir wê de terna de hebin ti carî yekîtiya mala kurdî pêk nayê, xewnek e. Wek em dizanin yanî gavê Aldar vê şorê dike ne ne zarokekî YPG vê şorê dike. Ev serkirdeyekî mezin ê xweserî ye, ê PYD ye, ê Qendîl ye, yanî ne kesekî biçûk e yanî. Heman li hember din yanî hin kesê enkese hene karê xwe û şerê xwe li dijî rejîma Be'z a îstîbdadî, şerê xwe a li dijî şofeniya erebî li opozisyonê de, hemû kes ji bîr kirine, şerê wan rojane li ser îlam û telvîzyonê bi destê wan derê we de hemû bûye PYD tu dibê qey tiştekî me birînin me tune ne xêrî PYD hemû hatî ji bîr kir. Hetanî ku ev du kitleyen di nav wê di teyarnê di kurdî de hebin, bi baweriyê min hemû guftuguh vala ne. Guftuguha eger em rastgû bin di yekrêziya mala kurdî de, divê her aliyek here nav mala xwe paqij bike ji wê nexweşîna, pişt re yekîtiya mala kurdî di disêra de ê pêk bê. Û berê jî pêk bê. Baş e. Doktor em tiştekî di yan pirseke di bi vê ve girêdin. Nesr El Herî derbazî Perlemana Kurdistanê bû li wê derê bi dengekî bilind xîtaba xwe ya siyasî jî da. Her wiha xuya ye yanî Nesr El Herîrî hatî bazarekê bike. Çima di vê demê de di dema ku Yekîtiya Mala Kurdî dixetime û digê ber dîwarekî bilind, dema Yekîtiya Kurdan Yekîtiya Mala Kurdî nagînê çareserîkê, Nesr El Herîrî bi dengekî bilind derbazî Başûrê Kurdistanê dibe û li gel ew teyarê me bi nav kiriye axaftinê xwe siyaseta xwe dikin. Bazara van kesan çi ye gelo? Yanî em em çawa karin bînin ziman bazar ne tenê Efrîn e û şoreşa Sûriyê û tiştekî dî wisa heye wek Nesr El Herîrî jî gotî. Te çawa xwendina Nesr El Herîrî di perlemanê de û li dervayî perlemanê û li bi ragihandina Kurdistanê re te xwend fermo. Keko Nesr Herîrî û rêxistina ku ew nûnertiya wê dike yanî Îtîlaf îro roj bûye rêxistinek yanî ciyê xwe di qada navnetewî de gelekî ji nav de ye. Yanî berê wek em dizanin 103 dewlet li hevdu rû diniştin bi navê dewletên dostê gelê Sûriyê. Hemû wa piştgirî dida Îtîlafê. Kanîn ew? Ti kes, ti dost, hevalê di Îtîlafê ji Tirkiye û Qeterê derbas be nemayî. Îro rû Nesir Herîrî û rêxistina wî ji xwe re li pey li dostna digere û dixwaze hinkî rûpelê xwe açix bike. Wek em dizanin yanî cem piraniyê me Kurda Erbîl û Kurdistana Iraqê wek dewletekî yanî wek nîvdewletekî dewletekî Kurdî ye me xwestî nexwestî li cem me wek dewletkî ye yanî qulbeta me Mekka me Qudsa me her tiştî me pîroziya me îro Kurdistana Başûr e ji ber ku hikûmdariyeke Kurdî ye ber dewletbûnê dere loma jî gavê Nesir Herîrî dere û derê dixwaze xwe paqij bike yanî. Yanî wek yekî pir guneha bike, yekî misliman pir guneha bike, here Mekkê ji bo gunehê wî av bibe. Nesir Herîrî xwestî li hember Kurda yanî hinkî gunehê xwe av bike. Nehere wê. Yanî Nesir Herîrî here xwe di keniya Zemzemê de jî bişû hew îtîlafê wî paqij nabin. Divê vê rîsala min wek mirovekî Efrînî aşkere ji wî re. Êdin ew kesê Doktor Döndir deriyekî Kurdî re diçe Hewlêrê. Eva ya muhîm e. Belê ne ez dib ekê hîn wê bêjim. Lûme ne ji Nesir Herîrî be. Nesir Herîrî wek min gotî însankî zane çiqa tawan kirine dixwaze xwe paqij bide di çavê Kurda de çûye Mekka Kurda. Lê lome ne ji wê tenê dibe, ji wê kesnê ku rêbertiya wî ê wê rêkê kirine û rêka Kurdistanê, rêka qulbeta hemû Kurdan, hemû Kurdistaniyan jê re vekirî. Em giş dizanin kî rêberê wî bû di vê çûna wî de. Baş e. Doktor xwendinek dihê di meselê de. Dibêjin ku ev êrişa bi moşekên di Heşdê Şebî li ser balafirgeha Hewlêrê hatiye kirin, ew lêkolînên bi derketine, ew element û dîkumentên bi derketine ji aliyê îstîxbarata Kurdistanê ve, her wiha bi alîkariya Amerîka û dewletên Fransa û dewletê dî jî Hinekî navê pkk jî derbazî nava dîkumenta bû, nava gotinan û axaftina Amerîka jî ev anî ziman û tekez kir, her wiha Başûrî Kurdistanê jî. Hin kes dibêjin çûyîna Nesir El Herîrî ku dît ew tawanbariya pkk di wir de zeîfbûnek, lawazbûnek çêbû, têkildarî di navbera Rojava û Başûr de hinekî ketin xeteriyê û nebaşiyê. Nesir El Herîrî di vê derê de siwar bû li gotinên xwe, Deriyek jê re hate vekirin li ser yanê hespê Kurdî û derbazî Hewlêrê bû. Ev heya çi deverê ev xwendin rast e? Na ez bawer nakim yanî qiyada Kurdistana Iraqê yanî xwedî xubret e, xwedî tecrûbe ye, yanî kek Mesûd bi dehê sala ji dewşe saliya xwe de heyayê niha pêşmergatî kirî, kek Nêçîrvan e, Mesrûr e, yanî hevna xubretek vanê siyasî demdirêjê bîne. Ev 20 salin dewlet 27 salin dewletekê bi rêve dibin. Xêrî tecrübê wanî berê di rêveberiya partî û şer derar de yekî wek Nesir Herîrî yan jî wê kesnê ku rêbertiya Nesir Herîrî kirine û birine Hewlêrê yani nikarin ji xwe re ew bikin. Bawerê wan bazara wan e. Qiyada Kurdistana Iraqê kane rojane bi hemû kesa rûne. Berê bi Seddam re jî rûniştine ji bo mafê xwe bi bi Malikî re jî rûniştine, bi hemû kesa rûniştine, bi Heşdi Şebî re jî rûdinin, tevî ku em dizanin Heşdi Şebî. Yanî siyaset, dîplomasiyet hemû tiştî derya li pêşê me re vedike. Yê din, yanî em nizanin Kek Mesûd wê re gotî çi. Ka divê em pê vê kevin. Kek û Kek Mesûd gotî, Nesir Herîrî, eferim ji te re tu serokê îtîlafê, îtîlafa ku sîwana siyasî a vê çeteyên nandoz e we Efrîn rêzgar kirî. Kek û Kek Mesûd vê şora kirî li jê re gotî, Tiştê ku wî nû çeteyên we dikin em jê nerazî ne. Divê em vê bêjin. Yanî Kek Mesûd bi baweriya min wê gotina xwe ji xemxarkî kurdayetiyê û felen jî yanî wek kurê bavê kal wê gotinê xwe kiribe ez ne li wir im û min nebîstî jî lê ez zanim wê çi gotibe. Lê lûme Ji wê kesnê ku Nesir Herîrî birine wek min gotî da ku bi ava zemzema Hewlêrê wî bişon. Ew nayê şuştin û ne ew tên şuştin ê ku rêbertiya Nesir Herîrî dikin. Ê tu dibêjê ziyareta wan serkeftî bû yan na? Ji ber ku me dît li Merkeza Sêntera Lêkolînan a Rûdawê ew rûniştin û xwendin û danûstandinên Nesir Herîrî şanda wî li gel nivîskar û rewşenbîrên Kurd û akademîsyonên Kurd li wê derê hate betalkirin. Her wiha ziyareta wî li aliyê penaberan ew jî hate rawestandin. Xuya bû ez di hundirê Facebookê de doktor gelek jinên Kurd li wê derê bi taybet jî Kurdên me yê Rojava digotin ger Nesir Herîrî were em ê bi şimika bi ser çavê wî kevin. Evaya xuya ye Nesir Herîrî ne serketî bû yanî çûyîna wî li Başûr. Na baweriyê me bi carkê ne serkeftî bû, serkeftiyane nebû yanî ev tiştê Rûdawê hatî kirin bi rastî yanî sîlak mezin bû li ser çavê Nesir Herîrî ne ku Rûdawê li ser çavê wî bi xwe ser çavê xwe xist yanî çawa dibêje ez kê werim semînarkê pêşkêş bikim bê pirsê rojnevan e. Mana xwe ew bi xwe ji xwe ditirse, ji helwesta xwe ji cihê ewlê ditirse, ji xwe ne bawer e, nikane bersivê kiryarên xwe ê kirêt bide yanî ji ber ku zane bê çi xwe gunehbar e û sîwana terorîst e yanî. Ji ber wê wî sîler bi xwe ser çavê xwe xistî û ser çavê ku ê ew birine Hewlêrê xistî. Yanî baweriyê min Nesir Herîrî ne bi xwe çûye hinka ew birî Hewlêrê da ku sûretê wê û îtîlafê baş bike da ku hin Kurdê ku divê ciyê enkese ne di îtîlafê de bibe o welehî va têkiliya Başûrê Kurdistan ku têkiliya Başûrê Kurdistanê kane bi hemû rêxistina û bi hemû dewleta re hebe. Lê ez wek Kurdekî ji Kurdistana Sûriyê yanî têkiliyê xwe. Bi her tiştî bi beşek din î Kurdistanê çênabe pêgehêtin ji ber ku berjewendiyê wir û vir ne wek hev in yanî. Rast e em hemû Kurd in û em hemû Kurdistanî te wek min gotî Hewlêr qulbeta hemû Kurda ye roja îro lê çênabe di hemû tiştî de berê me li wir be yanî ne mehna xwe Nesir Herîrî çû wir wê Nesir Herîrî bê paqijkirin. Ev nayên paqijkirin ê ku şirîk e di şerê Sûriyê de ne bes rejîma Sûriyê. Nesir Herîrî serokê opozisyonêk e ku gunehên li Sûriyê hatî kirin ne kêmê rejîma Esed kirine. Tiştê ku li Idlib û li Efrînê û Cerablusê û li Ezazê hatine kirin bi carekê ne kêmtirî gunehê Beşar Esed bû. Doktor te anî ziman te got çûyîna wan wek dewletekê evaya ev Başûrî Kurdistanê yanê wezîrê bergeriya Tirkiyeyê yê Amerîka, serokê Feransa, ji Heşdi Şebî, ji Îranê, ji berpirsên Iraqê, ji Sûriyê, ji Ewropayê pêşwaziya wan dikin, wek dewletekê kar dikin evana. Te anî ziman te got divê em bizanibin helwest û gotara birêz Mesûd Berzanî çi ye di vê meseleyê de. Baş e li aliyê din ev hicûm û êrişkariya ji medyaya PYD û PKK'ê derbas dibe û medya gurr û qalind û agir pê dikeve, tawanbarî û xiyanet û tiştê wisa çima ev yanê lêkolîn bi esabin wisa nerm divê însan bizanibe paşperdeya vê meseleyê çi ye ka em çi bikin çima ev şer gur dibe xuya ye şerekî xewkirî di binê masê de hîn heye wê derkeve tiştekî wisa yanê metirsî di vir de heye tu çawa dibêjî fermo. Belê wek em dizanin yanî yanî teyarek di nav PKK PYD de heye kar îşê xwe berdayî şerê başûrê Kurdistanê û nemaze jî Berzanî bike yanî çi serok Berzanî be serok Mesûd be çi malbata Berzanî be çi PDK be yanî yanî kar îşê xwe berdayî bes dijminetiya vê xetê û vê malbatê û vê partiyê bike yanî ew kes yanî di hemû bihana digerin aman bikin propaganda ji xwe re û ji armancê xwe. Yani Nasir Herîrî çûye Hewlêrê, siba Erdogan here Hewlêrê, ne mena xwe tiştekî şaş e yanî. Dewleteke, nîv dewleteke, herêmeke federal e, her kes kane here ew herêma, ew serokatiya wê herêmê kane têkiliyên xwe hemû kesî re çêke, lê tiştê ji min re girîng Gelo helwesta vê herêmê, helwesta serkirdeyê vê herêmê li hember doza min çi ye? Keko di gunehê Nesir Heyî de gotî çi? Divê ez bixwazim vê fêm bikim û hingê ez bêm ya sehta we xweş ya ew tiştê we gotî û berjewendiyê min li hevdu nehatî. Dîsa ne mafê min e bêm bila neyê malê we. Ez kanim bibêm we jê re got çi? Belê. Û ku mera kek Mesûd nas bike mera bawer e jî wê çi gotibe. Nemaza van metirsiyan çi ye Doktor? Dema ku peymana Şengalê hate îmzekirin di navbera Iraqê, hikûmeta Iraq û Kurdistanê de herwiha di bin çavdêriya UN de evaya şerê wan bi giranî ji aliyê Heşdi Şebî û aliyê PKK ve hate kirin. Yanî ev jî derdikeve holê û em em dikarin bêjin metirsiyeke mezin li pêş me Kurda heye û bi taybet jî li pêş me Rojavayiya û ew jî dibe sedem dibin bend li pêş mala Kurdî û yekîtiya mala Kurdî. Belê bêguman yanî ev şerê ku li hember Kurdistana Başûr çêdibe ardûyê wê mixabin Rojavayê Kurdistanê ye ku îro PYD li ser Yani nîvê wê desthilatdara nîvê din jî ji xwe bexşan Tirka û çeteyên nandoz. Yani me dike ardû yani doza me û xelkê me û welatê me dike ardû ji wê şerê xwe li dijî Başûrê Kurdistanê ku bi alîkariya Heşdi Şe'bî û dera dixwaze li hember desthilatiya Kurdistana ew ê Başûr raweste yanî. Em ne niha tiştê ji me re gereke ne ew e. Em Rojavayê Kurdistanê mişkilê di me, derdê di me, birînên me bi qasî îro roj, bi qasî her sê parçeyê din ê Kurdistanê ne, derdê me besê me ye. Bila neyê fêmkirin ku me re xwe ji Kurdistaniyeta xwe qurt dike. Na, lê îro roj tiştê ji me tê xwestin ew e çawa em kanibin derdê sê milyon Kurd li Kurdistana Sûriyê hinkî ji vê siviktir bikin, çawa em kanibin rewşa Êfrîn hin û hin û baştir bikin, çawa em kanibin vê Guhertina demografî ku bikin û hin û hin û encamê wê ji holê rakin, ev tiştî divê em xwe pê mijûl bikin, hemû wê kesna ê ku dibê ez Kurd im û ji bo Kurdistana Rojava dixebitim. Karê min ne ew werim şerê Başûrê Kurdistanê bikim ya ez piştgiriya Bakurê Tirkiyê bikim, Bakurê Kurdistanê bikim ya ez bi xwepêşandana derêm ji bo Serok Ocalan ji hepsê derkefe ya filan kes ev tişt Ji bo û celên sê milyon Kurd li Tirkiyeyê bila ew xwepêşandana bike ji hepsa derkefe. Ji li hember AKP'ê sê milyon Kurd heye gi rastî. Dixwazin li hember Erdogan û akp û şofeniyeta Tirkan kar bikin. Bila li Diyarbekirê xwepêşandana bikin. Li Diyarbekirê xwepêşandanan hatin kirin li hember AKP'ê. Gava Amerîka Qudus sefareta xwe birî Qudsê xelk Diyarbekirî hemû derketin ser piya li da ku vê tiştê rûreş bikin. Gelo ji bo Efrînê derketin yanî çima Efrîn yê birîndar Xelkê Kurdistanê Rojava ê birîndar tim were bibe ardû ji beşê dinî Kurdistanê re. Em Kurdistanî ne û serbilind in bi Kurdistineta xwe, lê îro ji me tê xwestin em sînorê xebata xwe nas bikin. Her beşek divê sînorê xebata xwe nas bike û ji bo wê bixebite. Îro ji me tê xwestin ku em li Qamişlo bin, li Kobanê bin, li Girê Spî bin, li Efrîn bin. Belê. Berjewendiya miletê xwe li wir biparêzin wek ji me tê xwestin ne derê din. Em divê ji şerê din bi dûr kevin, ji mehawêra dûr kevin û tenê mehwerkî me hebe ew jî berjewendiya miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê. Li ser mehwer Doktor îro kêşeya Sûriyê a siyasî yanî kêşeya Sûriyê bi giştî bi ber ve çareseriya siyasî ve dixwazin bidin. Lîstikvanên mezin wisa dixwazin. Li aliyê me enekesê dixwaze PYD dest dev ji pkk berde û pkk jî yan jî PYD dixwaze enekesê dev ji Tirkiyê berde yan ji Başûr berde. Ev pirsgirêka han di pirsgirêka navxweyî wê çawa were çareserkirin û em ê haziriya xwe wek Kurd, wek kitla Kurdî, wek platformeke Kurdî gişteyî bikaribin li gel muarada Erebî bi hev re biçin Cinêvê. Ev xewn e yan wê were çespandin Yan wê were yanî di rojê pêş de em ê bikaribin bibînin tiştekî wisa. Ew hêviya me hemû e. Lê baweriyê min wek min got yan divê her du alî berê giya nav xwe paqij bikin ji wê kesnê ku li hember yekrêziya kurdî kar dikin. Her roj kar dikin yanî di nav her du aliya de hene ku ji roj û şev kar dikin ku guftuguha kurdî negîne tu encama. Ev hîwaretnê ku bû salek zêdetir bû negîn tu armanca ji ber ku di her du aliya de kesin hene bihêzdar in û naxwazin ev yek kar seyîd. Ji ber wê jî divê her alî xwe ji wê kesna ji wê derdna paqij bikin. Weqet wek te fermo kirî piştî dehe sala Yanî ev deh sal derbas bû me Kurd nikanî serkeftîk bihaniya. Çiqas Apocî dirûşma davên û me rêvaberî çêkir nizam çi kirî lê bi kêmanî herêmên Kurdî berê nasnameya me Kurdî hebû îro demografya wê hat guhartin. Berê tu diçû Efrîn tu zanî vir Kurdistan e. Me îro ew jî ji dest daye. Yanî em bê maf bûn lê em li xwedî erdnîgarî bûn. Îro em ne xwedî erdnîgarî ne jî di hilêza PKK. Ji ber wê jî em kes bi dirûşma serê xwe mezin nekin Pêdiviya me bi yekrêzî û yekhelwestiya Kurdan heye. Rewşa Sûriyê berf dawiyê dere. Ew dawî belkî ne hemû tişt bi kêfê min be, ne bi kêfê rejîmê be, ne bi kêfê opozisyona îslamîst be, lê ê bi kêfê me hemûa be bi baweriyê min. Da ku em kanibin di wê dawiya vê qeyrana Sûriyê de hin daxwazên xwe Belkî negîbin lê piraniyê daxwaziyê xwe yanî pêk bînin, divê em yekrêz bin da ku em helwesta xwe li hember rejîmê jî li hember şofîniyeta opozîsyonê jî xurt bikin. Gelo werin em îro ji bo berjewendiya miletê Kurd li Sûriyê û Kurdistana Sûriyê û ji bo berjewendiya Sûriyeke demokrat di pêşerojê de em hêzê xwe yê Kurdî bînin ser hevde û bibin yek deng û em îro her tiştekî din ji bîr bikin. Karê min ne li Qendîlê ye, karê min ne li Hewlêrê ye, karê min ne li Diyarbekirê ye, karê min ne li Mehabadê ye. Mehabada me, Qendîla me, Hewlêra me, her tiştî me yê pêroz Kurdistana Rojava ye, werin ji bo wê em bi hevdu re bixebitin. Belê, Doktor sê sal ji kuştin û lêdanê û îtîqalê û heps û zîndan û şewat û dar û daristanên Kurdaxê û herêmên dî hatin şewitandin, Nesr El Herîrî yanê bêrûmetî li ber medyayê dibêje ku diyariya me ji bo Kurdaxê yan ji bo Efrînê em ê îsal Newrozê bikin. Em ê hewl bidin ku Newrozê peyda bikin. Tu wek kesekî ji Efrînê bi biryar Newroz hate qedexekirin li hundirê Kurdaxê. Îro jî Nesr Herîrî piştî sê salan ji guhartinên demografî ji ji malwêrankirin û tawankirinê û tawanbarkirinê û kuştinê û her tiştî dibêje em ê Newrozê bikin. Ma wê li gel kê Newrozê bike? Neser Herîrî gelo dizane Newroz çi ye? Dizane Newroza Kurdaxê çawa dibe wê îsal Newrozê bike? Tu yekî ji kurên Kurdaxê tu ji Neser Herîrî re çi dibêjê li ser Newrozê bi taybet? Yanî Nesir Herîrî mirovkî bêfedî ye. Mirovkî di jiyana xwe gî de behsî bû û û di nexweşxanayeke Sûriyê ê hikûmetê de desthilatdar bû roleke xwe hebû. Yanî mirovkî behsî bû gi bes fedî û şerm bikira wê lêborîna xwe bixwesta li ser boriya xwe bê çi kirêt bû yanî. Ya di duyê Nesir Herîrî û hevalbendên Nesir Herîrî bila zanibin ne ew kanin kî li pişt wan dibe bila bibe Newrozê qedexe bikin û ne jî kanin bêjin wele em kê bêhêlin ku Kurd li Efrînê Newrozê ew bikin. Di qedexekirina wan î par de ku dewleta Tirk hemû li pişt wan bûn wek me dî vîdeo gihîştin me bê çawa xelkê me yî xwe ragir li hin gundên herêma Efrînê li ber awazên Kurdî Newroza xwe pîroz kirin. Li hember Nesir Herîrî û mielimên Nesir Herîrî dengê Kurda û Kurdayetiyê bilind kirin. Bila ti yanî wela hatî rindîkê me bike em kê Newrozê pê didin. Keko tu nizanî Newroz çi ye. Te zanîba Newroz çi ye berî dehe sala te û Enes mielimê te Enes Ebdê we telefon me kir we got bila ji bo xatirê şoreşê Sûrê Newrozê mekin. Enes telefon me kir. Em hingê danezana Şamê de bûn. Got ka bila îsal Newroz tune be ji ber ku welat di şoreşkê de. Min got Enes gi we zanîba wetaya Newrozê çi ye, wê giş bihata bi Newrozê şahî bikira. Newroz berxwedan e, Newroz aşîtî ye, Newroz azadî ye. Çawa tu ji me dixwazî em ji cejna azadiyê bi dûr kevin ji bo şoreş. Ma ne şoreş ji bo azadiyê ye. Baş e nameya te nameya Newrozê herin bila nameya wetaya Newrozê bin. Belê, Newroz li ber derî ye, Efrînî, Kurdaxî, li Şehbayê, li Fafînê, li bajarê dî rîsalete ji wan re çûye ku Newroz çawa bibe û bi çi rengî bibe. Fermo. Newroz li her deverekê Kurdistanê li gor tiştê ku milet kane bêguman divê bi Newroza ha şaxî bike. Lê ê me Efrîniyan Newroza me îsal ê min ez dibêjim divê bi rengekî din be, Bi rastî ku em dixwazin li Newrozê wateya Newrozê li kurdayetiya xwe li Efrîna xwe xwedî derkevin, werin em di roja Newrozê de berê xwe bidin gund û zeviyê xwe û agirê Newrozê bi lîliyêd jinkêd xwe û xwişkêd xwe li herêmê Kurdistanê bilind bikin û em tev bi mûma berê xwe bidin Efrînê. Hingê ne dewleta Tirk, ne hêza pkk, ne rejîma Esed kes nikane li hember viqas xelk raweste bê neheviyane. Newroza me Newroz azadî ye, Newroz berxwedan e, berxwedan jiyan e. Werin em li jiyan û berxwedana xwe wek Efrînî xwedî derkefin û di roja Newrozê de berê xwe bidin wê çiyana ku bav û kalê me em fêr kirine. Çawa me ra ji wan hez bike, bav û kalê me em fêr kirine bê çawa em xizmet wê deştina, wê zêtûna, wê merxa bikin. Werin em li merx Belê, belê, belê. Malî ava, Doktor pirsa min ê dawî ji me re pirsek hatiye, dibêje ku serkirdeyê yan berpirsekî ENKSê li Başûrê Kurdistanê piştî ziyareta Herîrî li Hewlêrê gotiye ku Em ê aramiyê û aştiyê bînin Efrînê, em ê vegerin Efrînê wek ENKSê yanê em ê di rojê pêş de vegerin Efrînê, em ê hewl bidin van çeteyan ji nava gund û bajaran biderînin, her wiha em ê hewl bidin ku kesên nazihîn, kesên koçber jî vegerînin. Evaya xewn û xeyal in yan camêr destekdariyên wî hene, tiştek ber destê wî heye? Tiştik li ber destê wî tune, tenê dixwaze serê xwe bi paço mezin bike û derkeve ser televîzyona çend gotinên xweş bike. Emê, emê, emê. Xwezî bibê ev di vê sê salê derbas diya de bê min kir. Me kir. Ne emê, emê, emê. Gelo di vê sê salan de we ji bo Efrînê çi kir? Ma na heta niha hevalên we hene girtîne. Hevalên wan heya niha ez naxwazim nava bêjim belkî wan heval nedabe de. Hevalên wan girtî di nav destê vê çetena de hene. Bi sedan xelkê me yê sivîl hene. Keçikê di me êdî bi şev bi nîvê şeva ji mala direvînin. Ma duhû pêr em ji bîr dikin ew keçika ji Yanqozê Cindirêsê. Belê, belê. Yanî kanî daxuyaniyê di we. Baş e li aliyê din. Bila vê tişna şermezar bikin, bila daxuyanîk aşkere û zelal derxin bê Efrîn dagirkiriye û tiştê ku dibin guhertina demografîk e. Li aliyê din çavê we ramûsin. Li aliyê din li gorî teqarîr û raporên ji meclîs û encûmenên hiqûqî û mafên mirovan ên navnetewî û ên herêmî û ên Sûrî derdikevin, tewanbariya herî mezin û giran digihînin dereca el-irtîqa ila mistewa ceraim el-herb wisa tên binavkirin. Li ser destên van çeteyan li herêma Kurdaxê bi dirêjahiya sê salan dirêj bûye heya anha jî berdewam e. Doktor ez ê gotina dawî ji te bigirim û ez ê xatirê xwe ji te bixwazim. Fermo. Belê bê guman divê em li ser wê jî kar bikin ku evna gunehên şer in, eva cînosayd e, guhartinê gel hûn cînosayd e bi bi dermafê Efrînê û dîroka Efrînê û erdnîgariya Efrînê û xelkê Efrînê. Ji ber wê jî divê em bi rastî kesê zagonnas ê ku zagon xwendine bifikirin Bi hevdu re çawa em kanibin dozekê li îtîlafê û çeteyên wê li hember dezgehên navnetewî rakin û li mafê xwe xwedî derkevin. Ev baweriyê min tiştekî îro gelek girîng e, tiştê dî ew e divê îro berî sibe de em kanibin dengê Efrîn di nav tevgera rizgarîxwaza Kurd li Rojavaya Kurdistanê bilind bikin ka bi çi rengî dibe, bi çi awayî dibe. Divê me re pê bifikire îro berî siba divê em bêdeng nemînin ji ber ku tevgerê baş da xuyakirin ku mixabin ne qasî wê yekê ye ku derd û kulê me ji derd û kulê me re bibe ziman. Spas dikim Doktor Kemîran. Îro mîvanê Rewşen TV bû. Gelek pirsên ji Kurdaxê, ji herêmê, ji Rojhilata Navîn di derbara rewşa Kurdî, berhevhatina mala Kurdî, sîwanên Kurdî, dan û standinên Kurdî, aloziya tevgera siyasî, her wiha tiştê li Efrînê tê qewimandin me anî ziman. Spasiya te dikim Doktor, mala te ava, êvar baş. Gelek spas, êvar baş, serçava. Serçava. Belê temaşevanên me yê hêja bi vî rengî em gihan dawiya programa xwe heftename. Ev hefta jî me da paş xwe hefta yekemîn ji meha Adarê, meha şoreşê û serpêhatî û berxwedan û cînosayd û dan û standin û koçberî û her tişt di hundirê meha Adarê de dibe. Lê dilê azad nasekine, dilê Kurd û Kurdistanê nasekine, berxwedanê dike, berxwedan dîsa jiyan e wek doktor jî anî ziman. Ev gelê qehreman bi hezaran salan mayiye wê berxwedana xwe bike, berdewamiya dîrokê wê nexşa azadiyê bîne Rojhilata Navîn. Îro jî me dî merasîmê ku li Başûrê Kurdistanê bûne ku tiştê paps bi xwe re anîne, nameyên bi xwe re anîne li ji dewletên derdor re her wiha li aramî û wekheviya li Başûrê Kurdistanê hêviya wê yekê jî ku di zimanê Paps de xuya bû. Em jî bi hêviya wê yekê li Rojavayê Kurdistanê etrafên siyasî li hevhatinekê bi lez û bez bikin, bikaribin ev nakokiyên di navbera xwe de em bidin aliyekî. Ew kesên wek bendekê disekinin li pêş yekrêziya mala Kurdî em bikaribin bi rengekî ji rengan bidin aliyekî ji bo doza Kurdî, ji ber ku doza Kurdî kêşeya Kurdî, kêşeya Efrînê di ser me hemiyan re ye. Mala we ava bimînin di xêr û xweşiyê de, êvara we bimîne bi xêr û xweşî ta heftiyên din, ta mîvanên din li gel nirînin di êvara we bi xêr û xweşî be her şad û bextewar bin. Mal ava. Gresira beniska le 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 mayro Gir xopane beniska tole ciwane mayro Gresira beniska le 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 mayro Gir xopane beniska tole ciwane mayro Waswara iska iska le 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 mayro Xasye mayro babiliska tole ciwane mayro. في عفرين بيوتهم لم تعد ملكهم أراضيهم الزراعية ومحاصيل الزيتون أنهكتها الإيتاوات ومحلاتهم التجارية. ينتفع منها غيرهم فمن يعيد الحقوق لأصحابها؟ عمليات تضييق وترهيب طالت أهالي عفرين منذ سيطرة الفصائل المسلحة على المنطقة ما اضطر عشرات الآلاف منهم لمغادرتها وترك ملكياتهم العقارية التي تعرض معظمها للمصادرة والانتفاع وحتى من اختار منهم البقاء لم يسلم من ذلك. أنا من الأشخاص اللي كنت متواجد بعفرين يعني بعد ما دخلتها تركيا بعد الحرب، وطبعا أنا ما قدرت أحصل شيء، عندي 3-4 مزارع يعني ما قدرت أحصل منهم شيء، عندي شقق وعندي محلات في نص البلد ما قدرت أحصل منهم أبدا، عندي مزرعة خاصة أنا ما قدرت أخذها لأنه كانوا أخذين مستولين عليها الفصائل وهيك، يعني حتى أنه أنت رايح عم تطلب حقك يعني في احتمال كبير أنه أنت وحقك تروح، وممكن يخطفوك وتدفع مبالغ كبيرة. منظمات حقوقية محلية ودولية وثقت استيلاء فصائل الجيش الوطني على ممتلكات السكان الكرد ونهبها وتدميرها، إلى جانب استخدام بعضها لأغراض شخصية دون تعويض أصحابها. واعتبرت أنه بدل حماية المدنيين الضعفاء تعمد الفصائل إلى تعميق الانتهاكات، داعية إياها إلى توفير المأوى للنازحين دون انتهاك الملكيات الخاصة لأصحابها الأصليين. وبتاخذ من ورقة من المجلس المحلي ومختوم وموثق وبيثبت لك هذا بيتك وهذا كل شيء وكذا، وبالنهاية بقول لك هاي المرأة بتحب تنقع وتشرب ميتها ولا كيف؟ هذا البيت مو لحدا، هذا البيت قاعدين فيه عالم نازحين، فإنه إذا بدك تاخذ بيتك لازم تدفع مقابلة. شو المقابل؟ إنه أنت ممكن تدفع لهم 1000 دولار وتمشيها مثلا إذا أنت بحاجة البيت، بس رح يرجعوا بعد شهرين وثلاثة ويفهموا إنه أنت شخص معك مصاري، ورح يتم الموضوع عن طريق ابتزاز إحصائي متراكم للا نهاية. مجموعة هن اللي عم بيتحكموا بأرزاق الناس وبيتحكموا بكل شيء، فرض أتاوات، فرض قوانين خاصة. في المقابل ينفي المجلس المحلي وجود أي عمليات استيلاء، مشيرا إلى أنه وعلى عكس ذلك يقوم بتثبيت الملكيات من خلال مكتب التوثيق العقاري الذي أنشأه لهذا الغرض. طبعا نحن كمجلس محلي لم نصادر ولن نصادر أي منزل كان. نحن وجهنا عن طريق، باعتبارنا مجلس محلي فينا تنسيق، جميع القرى التابعة لنا في لهم مخاطير، بالعكس وجهناهم قلنا مين بيحسن يساعد هالناس وحتى بدون آجار. يوم اللي يرجع الشخص بده بيته تمام بياخذ بيته. نحن بهذا الصدد، أنشأنا قسم التوثيقات العقارية. هذه التوثيقات العقارية، شغلته يثبت العقارات، منقول لصاحب البيت جيب لنا بيان عقاري، جيب لنا شيء إثبات مشان نثبت ملكية. هي مساعدة الناس. وتحظر القوانين الدولية الاستيلاء على الممتلكات الخاصة بالقوة أو استخدام أهداف مدنية لأغراض عسكرية، معتبرة أن مرتكبها متورط بجريمة حرب.